Ya mbola tsara alikaligny atsika jiaby. Atsika jiaby namagna malagasy jiaby. Za tu seky raha hafa tegna raha hafa mihitsy no nieritreretiko andeha ikoragny amitsika jiaby eto satria hozy ny anglais hoe English time is money. Fotoagna zegny fa sarobidy de fa vola de fa matetika tsy de hitanareo eto loatra za fa misy raha tegna tiako koragniny mikasiky resaka ny fiainam-pirenena fo indrindra fa avy avaratra vadiako fa za nagnabiagna avy niasa nagnabiagna réseaux sociaux efa nahita raha tsy fahita ka lasa ialako tsigny amitsika jiaby fa lasa ivadika agny le koragna za matoky fa nareo raha tiako koragny zegny ary eto za mety ahafahafan'ny olo sasany ataotsika hoe ny point de vue naka mikasika les vidéos malaza miboaka amizao fotoagna zao io mety ahafahafan'ny olo sasany satria maro ny commentaire hitako tsy ino zany fa aloha lazaitsika mazava tsara vidéo igny vidéo mamofady nataony kiki ndraiky hoaindigny izy igny zegny raha tiako volagnina telo hoe fa naka afafany sasany le raha tiako volagnina eto commentaire an'olo hitako mivolagna hoe force à toi Wendy de mivolagna sasany hoe kiki nagnano enregistrement vidéo igny tsy tokony ataony ao mivolagna hoe efa toetsaign'olo mandroso magnano vidéo karaha igny fa ny gasy mbola taraiky no gaga mahita vidéo karaha igny fa naka hafa elo hoe indra tiako volagniny de tsotra za ka tsy diso efa deuxième fois amizao nagnano vidéo na niparitsika karaha igny tovavy igny Wendy igny nagnano vidéo karaha efa deux fois zay tamy voalohany igny zandry igny no za ka tsy diso nienjegny satria nagnaparitaka za ka tsy diso Fredo agnaranazy nienjegny de za hoe tamy fotoagnany igny mety hoe diso igny zandry igny nienjegny na avy koa faharoeny zio io karaha tiako volagniny de tsotra fo efa tafahoatra loatra ny raha ataony igny tovavy mialatsigny gasy za gasy izy fa raha ka manjary dia poro za fa raha ka fa mamofady tsy manjary tsy poro za nagnano voalohany mbola nagnano faharoe c'est la même chose tagnaty WC voalohany tagnaty WC ka zio ny somasoma kabaro nazy nataony tamy voalohany nagnano karaha igny ka zio io baraka agnaran'igny aminakay baraka mabaraka izy de tsotra olombelogno jiaby nateraka ny viavy za mivolagna eto managna anabavy za mivolagna eto nateraka ny viavy de baraka ny lehilahy baraka tegna baraka satria na tsy avako izy fa ohatra ny zandry ohatra ny anabavy tegna malahelo mafy ary tezitry za mahita igny raha ataony tovavy tezitra sady malahelo inany matezitra tsy misy raha hafa agnatin'ny lohanazy ka tsy isoma kabarona isoma moedra io fo
zegny matezitra za tsisy raha hafa agnatin'ny lohanazy ka tsy soma moedra io fo ikovokovoky izy io agnaboaka azy amy video zay tsy haiko lehilahy mivolagna zay hoe aboay tsy agnapela video fa magnano nefa za ka tsy diso karaha voataiza tamin'ny choraly izy ny tagny antsoy tagny nihira tagny tamin'ny vola dika zay mba nisy fitaizagna kely io fo mibongibonginy à gauche à droite tsisy fandiniagna na dia kely aza mba atidoha hely hoe fa hoe ino mba raha ataoko ty satria ny malagasy ny volagna soa lavo ahay amindra soa kenda aitsako dikany zany izy ka misy olo efa lavo ny tanaseny vitinazy amin'ny magnaraka tsy hoe lavo ndraiky koa izy ka misy olo kenda inagna laoko tsao kenda fagnindroiny izy efa lavo izy voalohany teo efa kenda mbola magnano fo raha mijery videona lany fagnahy tegna zay le masosotra zay tegna le masosotra mampalahelo le izy satria amin'ny taonazy amin'ny mba talentana miandragnahary izy mihira io ny zavatra ataony tegna mampalahelo afa baraka ny malagasy afa baraka ny vehivavy afa baraka ny ataontsika hoe mpanakanto vehivavy ohatra anazy afa baraka ny tany naviany ny faritra naviany afa baraka tegna tsisy atidoha ary hoan'ny mpanakanto na lehilahy manao video miaraka aminazy mibony misy olo ka mivolagna hoe io igny raha fataon'olo io amin'ny appel samby magnano io tsisy problème io olo mialatsiny za fa olo tsy mandiniky olo ambany saigny mivolagna zegny olo ambany saigny anareo zo io anao zo io atsika zo amijerinao feno hagnano appel video amin'ny lehilahinareo na hagnano appel video amin'ny magnanginareo iboliboly kabaronareo olo misy jery zegny tsy fandrosoagna zegny tsy fisiany jery zegny tsy managna mahay ianareo tsy managna mahay izy alifahagna zegny tegna alifahagna faratampony alifahagna raha ohatra ka tiagna ny film pornographie magnino tsy mandeha any États-Unis agny mandeha ny États-Unis agny de mangala statut master pornographie de agny no sady mampanambola fa tsy voabaraka sady tsy mahazo vola ny voabaraka na Madagasikara ty tokony agny mandeha agny izy ka fa zegny raha tiantegna tokony mandeha agny fa tegna zavatra mamofady tegna mahatezitra ary raha za tamin'ny plasy mpitondra fanjakagna tegna nisaziko henjagna igny hoaindigny tegna nisaziko henjagna satria fa nagnano voalohany magnano faharoe zaza jiaby zao io zaza madiniky fa même za telefony à 14 ans 15 ans 13 ans fa manana telefony sasany tsisy telefony zaza tsy partanigny vidéo igny amizao fotoagna zao io mangala baraka tegna mangala baraka hoanareo zay mivolagna hoe force à toi tegna olo mamoriky izy ary ambany saigny ny olona magnano zavatra tsy mety raha une fois anarigny izy deux fois izy tokony ahazo punition izy deux fois ary mpitondra fanjakagna ianao ministra ny serasera gasikara feno soa tokony andraisinareo fanapahan-kevitra entitra na fampitandremagna zavatra ohatran'iregny fampitandremagna misy olo mivolagna ikapaka tsy naparitika tsy hita non le toetsaigny mihitsy le toetsaigny am'izay fotoagna zay raha entitra ny lalagna matahotra ny hanao appel mibongibonginy matahotra tokony andesagna fepetra satria anao koa ny sasany amin'ny amaray efa nisy to meiza igny fa nisy force à toi meiza dikan'izany zay olo
zay vehivavy manao pornographie à gauche à droite miparitaka de force à toi tsisy fanasazigna fa force à toi. Fotoagna fanavozana zio tokony entitra fampiaragna lalàgna dans tous les domaines à Madagascar. Fa vidéo bongobonginy karaha igny voasaziny nagnaparitaka, voasaziny ny bonginy. Hagnanaovan'olo hakanjo, hagnanaovan'olo patalogno, agnasitriagna hengatra. Nindro hengatra atao dalala amin'ny Facebook partout. Misy olo mivolagna io baka tsy ro nagnaparita. Non, anao koa fa nanagna intention nagnano vidéo ny bonginy mihongana mitsikoriky lavatenao, olo marary ary miantso ray aman-dreny no haindy. Tokony hoentinareo tsabogna zigny fa misy maladie mentale, maladie sexuelle mentale. Tokony tsabogna ndesigna amin'ny spécialiste agnontaniagna an spécialiste mahay karakory problème fa misy maladie. Nareo zao volagna fa mety fa misy maladie igny, misy maladie. Tokony tsabogna karaha ataon'olo hoe gobeny rongony fô mila tsabogna. Azony amontoaka lava mila atao traitement. Olo mitsokotsikoriky lavatesaka sanandra mila traitement. Fa tsy hoe force à toi. Za misy mizaha olo sasany magnano vidéo, io raha fa olo mivoatra mankare. Za tsy anaty olo nivoatra magnalifagna karaha. Mbola tsy niteraka baka le olo mivolambolagna zay, mbola tsy niteraka. Imaginenareo ka zanaka nateraka ny kibonareo. Imaginenareo ka zanaka nateraka ny kibonareo magnadalala lavaté maraka Facebook jiaby igny. Malahelo fô nareo. Dikan'izany tsisy tokony force à toi zegny. Tokony anatra fampitandremagna. Tokony antsoiny zareo agny amin'ny gendarmerie, tokony antsoiny tsy fantako zay tokony andraikitra antsoiny ampitandremigny, anarigny. Fa tsy avelavela mandeha fatany karaha io. Izy tsisy olo tsy mahita lavatena azy, tsisy. Ary tsisy olo ty za lavatena azy. Ary zandry kely kiki koa mbola voisondotro. Efa io raha atao agnatin'ny loha magnano appel vidéo amin'olo misomasoma latika anazy. Mbola lavitra ny lalagna zandry. Za zao ka mivolagna anao zandry fa mitovy zanaka. Mbola lavitra ny lalagna. Ataon'azy fa mandeha magnano masturbation amina Facebook. Mbola lavitra ny lalagna. Ry zandry mbola lavitra. Io voany toetsaigny. Raha tia andeha lavitra ovoay ny toetsaigny, ovao ny toetsaigny. Fa tsy masturbation maraka iaka jiaby igny. Tegna marikoriko, matezitra mahita ary oza hoe ianareo ranabavy mba basy alifagna ohatrandregny mba basy. Nareo magnano izy zay megnatra. Megnatra. Karaha olo drogué. Zegny zalahy izy. Atsika tonga de tapako koragna araiky fa atsika mitorigny page ambadika ao, atsika ikoragna mikasiky Diogo fa tapako araiky.